Maafin abang ya, Pri. Mungkin udah jalan takdir Apri meninggalkan dunia ini, Pri. Iya. Abang mohon maaf. Abang cuma bisa berdoa buat Apri biar supaya Apri tenang di alam sana ya, Pri. Maafin abang ya, Pri. Pri, ya udah. Abang mau izin mau pamit ya, Pri. Assalamualaikum. Tolong, tolong sakit, tolong, tolong. Tolong, tolong Kayak ada orang nangis sakit. minta tolong. Tolong, tolong. Astagfirullahaladzim. Ternyata makhluk ini yang minta tolong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be, ini perempuan siapa, Be? Ya, jangan banyak tanya. Kalau diceritain panjang ini ceritanya, dia butuh pertolongan kita. Udah sekarang kita tolongin aja dia. Bang, bang, abang tahu nggak? Apa-apa bang? Kalau denger-denger bang, di kampungan kita ada manusia aneh bang. Ah yang benar bang. Di mana? Iya bang, di kampungan kita bang. Kampungan kita bang. Iya bang, tapi itu juga kata orang-orang sih bang. Seperti apa manusia aneh ya bang? Katanya manusianya palanya goleng-goleng, lidahnya melet-melet bang. Ah itu mah manusia ular kali bang. Tapi kalau IP pikir sih bang, ya di zaman sekarang itu nggak ada yang namanya manusia ular. Bang, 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 kenapa lu bang? bang, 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 bang Padi. bang, di belakang bang, Lah, bang, bang, tuh bang, bang, manusia ular bang. Bang, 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 kenapa lu bang? Bang, tungguin bang. Ah, baru ceritain segitu udah takut. Dasar penakut. Bahaya lu, penakut. Wah. Wah, manusia ular. Ah. Hahaha. Hahaha. Akhirnya aku berhasil mendapati mustika ini. Akhirnya bisa kudapati juga mustika ini. Kayak bobo amis, bukan bobo amis sembarangan ini. Seperti siluman ular ada di sini. Siapa wanita itu? Sepertinya wanita itu bukan wanita sembarangan. Wanita itu wami seperti siluman ular. Sepertinya bukan wanita biasa. Ternyata aku ini tapa bisa mengubah segalanya. Wanita itu ternyata bukan wanita sembarangan.